Recientemente a keda presenta na e comunidad di Aruba un documentario local titula Si Baranca por a Papia. Un documentario na unda curiosidad pa conoce mas di e historia di nos dushi isla Aruba a conduci Melissa Stamper pa haci un investigacion profundo conhuntamente cu instancianan manera Archivo Nacional pa asina colecta informacionnan historico di sclavitud y tambe explora sitionan na Aruba y asina trece tur esaki den un documentario cu ta carga e titulo Si Baranca por a Papia. E idea eigenlijk a cuminsa ora cu na 2022 Hulanda a pidi disculpa. El a cuminsa cu un artikel. E ora mi a ripara cu ami mes no conoce historia di Aruba. Djeinan el a sigui pa un podcast cu mi a crea cu mi colega Sharina Henriquez hunto cu NTR Caribisch Netwerk cu nos a yama Arubaanse Roots unda cu nos a entrevista antropologonan, historiadornan, tur persona cu por conta nos eigenlijk di e historia di Aruba. Anto einan loke a trigger mi ta cu Edric Croes di Archivo Nacional di Aruba a bisa cu eigenlijk nos tin diferente lugar na Aruba, plantages, pero nos no conoce nan como plantages, nos conoce nan como concessiegronden, tereno. Anto esey a pone mi pensa eigenlijk Mi lo kier sa unda nan ta. Anto djeinan e proyekto a kuminsá di buska e lugánan i konektá e historianan na e lugarnan aki. E produkshon a dura un aña, pero manera mi a kabi bisa Cultuurfonds mi a pone ku komo investigashon dos luna, pero mi tin un aña di investigashon, pasobra e datonan ku tin, tin hopi storia ainda pa konta, tin hopi lugarnan ku ainda nos no konosé. Ta pone nos tur recorda nos grandinan cu a traha duru. Abo tabata sa cu Aruba tambe ta tin plantages? Of bo conoce e historia di Tambú? E documentario aki ta djis un parti di e proyecto pa asina pone riba mapa lugarnan di nos historia di sclavitud. Archivo a bisa mi a nan ta sospecha cu tin por lo menos un por ta maximo un 30 lugar cu nos por yama plantage. Contando ora ki nan ami tin 120 y ainda no ta tur. Mi sa cu no ta tur. Dus e ta un proyecto cu e ta e documental ta parti di e proyecto pa pone riba mapa e lugarnan di nos historia di sclavitud. Dus despues di esaki ta bay bin mas. E storia di mas cu ami a stima ta e storia di Tambú. Paso e ta conta e storia con Tambú ta e musica di e comunidad oprimi. Anto te awendia ainda nos ta toca tambú. E ta algo cu ainda nos por sintié. Mi tende e tambú ainda mi ta sintiele. Y mi por imagina mi con e personanan cu a biba e tempo ey ta ta usa esey como un forma pa expresa nan mes. Hopi di e plantagesnan, e casnan, nan no tey mas. Dus kico a resta ta e piedranan, e barancanan cu nos ta wak. Y e ta referi tambe na e baranca como Aruba. Si Aruba por a papia, kico lo conta bo? Talentonan local a estrena den e documentario Si Baranca por a papia, como tambe e produccion den su totalidad. Wel, e proceso ta ta eigenlijk basta simpel. Melissa a contact mi aña pasa, fin di aña pasa, fin di binti binti kuater dus, anto el a bisa mi ku e tin un idea ku e lo ke hasi, e ke traha riba un dokumentario, un dokumentario di plantages i sklabitut na Aruba. Awor ami mes personalmente nunka no tabata sa ku eigenlijk esei tabata un parti di Aruba su historia, ban pone asina, anto mi di ok, ban papia arover, ban wak kiko lo por bira. Anto mi ta kere despues di dos kombersashon kaba nos tabata tin un. Un bon idea di kiko nos tabata kier a hasi, anto asina tiki tiki, shu tras di shu, te kosnan a bin huntu. Tur kos a move tòg wèl basta vlòt, konsiderando ku ta ami ku Elai so. Shout out grandi pa Elai tambe ku ta traha huntu ku mi den The POV. El a hasi eigenlijk tur e editing di e trabou ke men e trabou, ban pone asina, e trabou grandi a kai riba dje. I ya, eigenlijk esei ta esei ta e proseso. Pero un par di luna. Pero bo por bisa echt, ami lo bisa manera un dos luna intensief di filma, editing etc. Y y atrobe shout out na Elai pasobra hopi di e trabou a kai riba dje, anto bo mester un cos asina ta tuma su tempo pa bo haci el e manera mester wòrdu haci. E documentario ta uno inspirativo, educacional y ta enrekesé nos conocemento, ta e palabranan di Prome Minister di Aruba. Melissa a hasi un tremendo trabou huntu ku e produktornan di e dokumentario aki. Hopi bes ora ku bo ke produsí un dokumentario i e tema ta unu asina kompliká, e ta difísil. pa tene di un forma ku ta tene oudiensia i e dokumentario aki ta tene oudiensia di komienso te fin. Parti importante di esei ta ku el a wòrdu repartí den diferente segmento, kada bes bo ta haña un parti di storia, pero tur parti huntu ta forma un storia kompleto di un époka na Aruba ku na e mesun momento ku e ta wòrdu spliká ta kòrda bo di kosnan penoso ku a pasa ariba nos isla, pero den e sentido ku e ta wòrdu poni huntu na final tin un kos ku ta mara nos huntu atrobe apesar di e momentonan difísil ei ku ta wòrdu ripití den e dokumentario tambe ku ta e isla ku nos stima tantu ku no tin nada pa kibr'é e stimashon aki. I esei a wòrdu presentá den un forma hopi plasentero, hopi inspirativo i hopi edukashonal. Pabien na Melissa ku henter e tim. Esaki ta e tipo di kontribushonnan ku mi ta bisa tambe komo Minister Presidente, pero mas komo Minister di Kultura tambe, ku ta enrikisé nos konosementu. E ta hasi dos kos, e ta profundisá e konosementu pa nos komprondé por ta un tema ku nos a kere ku no tabata hunga tantu na Aruba, pero sí el a hunga, pero e ta esenshá tambe e nos konosementu pa sa kon kompliká tur e relashonnan aki tabata ta i kon nos a super'é ku awe nos tin un base di lokual ta hasi nos Aruba i esei ta e liña kòrá ku ta kore den henter historia di Aruba ku ami ta bisa ta e alma di Aruba e stimashon ku nos tin pa nos pais i ku nos ke ta sigui padilanti. Bo ta lat, Tomas! Bo ta mei ora lat! Tomas! Tomas! Laga los! Laga los! Si Aruba por a papia, kiko e lo a konta bo? Ami ta Angie Dirks pa Telenoticia.